Frag mi nìt uf d'Éier. Es gibt nur einen Mann, du weißt es. Also weißt du, du Meister. Big Boss Entertainment. Big Boss Entertainment. Das ist für dich, Bro. Das ist dein Anteil am Geschäft, Bro. Money, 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 money. Das ist dafür, dass du den Namen gegeben hast, Bro, und dass du immer mein Homie gewesen bist, Bro. You got my back, I got your back, Homie. Wir haben viel durchgemacht, Bro. Ich kann das nicht annehmen. Sorry, ich kann das nicht annehmen. Kannst du mir das jetzt nicht antun, Bro? Du musst das annehmen. Das ist für dich, das ist dies, Bro. Das gehört dir. Das habe ich extra auf die Seite gelegt. Ja. Wir haben, ja, sicher, Bro. That's yours, man. Take it, homie. Das ist für dich, Bruder. Crazy, Bro. So viele Emotionen auf einmal. Also, sehr gut. Was gibt's sonst noch Neues so? Ah, Bro, es hat sich vieles geändert, Bro. Wer ist Ah, das da? Das ist gerade einer von unseren neuen Lehrlingen. So, sorry, Darfst du dich gerade mal vorstellen? Ich bin der Jahmar. Das ist der Paco. Wie ist dein Name? Jahmar. Also, weiterarbeiten. Sorry, wegen irgendein Götter hat mich genommen, wo ich Werfbank war, hat mich irgendwie 1000 Meter in die Luft getan und dann bin ich gestorben. Okay, das schneiden wir raus. Ja, das Ja, okay, ja. Am besten, hast du alles geerntet schon, oder was läuft jetzt noch Ich bin dorthin? Dran, ich bin am Ernten, bauen, ernten, bauen, ernten, bauen. Okay, also im Prinzip machst du das und wenn wir nachher jetzt zu dir kommen, sagst du einfach nichts. Nur wenn wirklich ich dich etwas frage, okay? Genau. Ja. Am besten einfach arbeiten und nichts sagen. Hä? Genau, Ja. voll, machst du das. Danke. Oha, crazy. Was ist das? Bro. Sag mal. Es hat sich einiges geändert in den letzten paar Jahren, Bro. Ich habe einiges investiert da. Alles ist automatisiert, Bro. Musst mal schauen. Wir haben jetzt ein Zelt, das so ist. Man tut den Weedtopf unten rein und dann hat es hinten dran einen Schlauch, wo zu einem zentralen Verteiler geht, wo dann die Wasserversorgung ist. Das ist ein riesiger Tank, gell? Wo ist das Rohr? Sieht man das Rohr? Wo ist das Nein, Rohr? nein, das Rohr ist alles im Boden rein. Das ist da unter dem Boden, das siehst du alles nicht. Ja, zeig, ich glaube dir nicht. Da siehst du gar nicht. Das geht da in den Boden rein und dann in den Keller runter. Und wir haben dann extra Chemiker, der das alles dann mit dem Dünger tut machen und so. Und der hat das alles im Griff, weißt du. Crazy, crazy. Und dann tut man so abpflanzen, Bro. Mal schauen, Schmeckt mal, fein, schmeckt fein. Gell? Ein bisschen dafür, weißt du, wenn Leute in der Pause sind, können sie ein bisschen gamen und so, weißt du, ist geil. Ja, Mann. Dann haben wir unsere Werkbank, unsere Weedpresse. Da tun wir unsere Joints drehen. Und wir wollen mal einen machen, um zu schauen, wie das aussieht hier. It's from the farm. It's from the farm. It's from the farm. It's from the farm. Pick it, pack it, fire it up, come along and take a hit from the bomb. Put the blunt down just for a second. Don't get me wrong, it's not a new method. Inhale, exhale, just got an ounce in the mail. I like a blunt or a big fat cone, but my double barrel bomb is getting me stoned. I'm still it, there's water inside, don't spill it. It smells like shit on the carpet, still it goes down smooth when I get a clean hit of the skunky, funky, smelly green shit. Sing my song, puff all night long as I take hits from the bomb. Jetzt kann man das Shit rauchen. Können wir das bitte rauchen da? So, Und ich will auch frische Luft rauchen. Ja. Was ich einmal mache, ich stehe da, ich sitze da auf den Stegen, Bro. Going back to Honolulu just to get that Maui Wowie, that Maui Wowie. Going back to Honolulu just to get that Maui Wowie, that Maui Wowie. And I'm so high, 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 and I'm so high. Yeah, back up in the mix, aloha. high, nigga Cuddy looking for a fix. Got enough dough just to take a trip to get a little pinch of the Maui Wowie. Oh man, here we go again. If you ever get a chance, smoke it with a friend. Me and Pat on a mission to get lifted like John Legend and shit.